Sebelum nonton videonya, jangan lupa subscribe ya teman-teman. Tekan tombol subscribe dan loncengnya gratis ya. Nyak, nyak, assalamualaikum nyak. Ayo pulang nyak. Waalaikumsalam. Mine. Mine bawa apaan tuh Mine? Boneka ye. Lucu bener bonekanya. Dapat dari mana Mine? Bonekanya. Oh iya nyak, ini tadi ayah nemu boneka di taman lagi main sama si Jamile. Bawa pulang aja daripada nanti di taman sendirian kan sayang nyak. Boneka lucu begini buat ayah aja nyak. Ayo mau taruh di kamar. Bener boneka baru nemu tuh, nggak ada yang punya. Nanti dia nyariin lagi Mine. Kalau ada yang nyariin tuh boneka gimana Mine? Ya kasih aja nyak. Ya udah deh nyak, ayah mau ke kamar dulu ya. Ayah mau mandi ya. Dadah nyak. Iya mandi deh sono, udah bau asem. Sampai deh di kamarnya Mine, boneka cantik. Tunggu sini dulu ya boneka cantik. Ayah mau mandi dulu biar seger nanti ya, diem-diem ya. Nah, abis mandi seger banget deh. Langsung ngantuk nih. Tidur dulu ah. Udah ngantuk banget. Aduh, siapa sih ngetok-ketok? Nyak, ya bukan sih. Duh, ngetok-ngetok aja sih, siapa sih? Ya nggak ada orang, siapa yang ngetok-ngetok? Ah udahlah, tidur lagi aja deh. Si ngantuk nih ayah. Hah, ngomong tadi siapa yang ngetok-ngetok? Oh, no. Wah, ini boneka ngomong mama-mama mulu dari tadi. Mama-mama siapa ye? Ada mamanya di mana nih boneka ye? Wah, dia nunduk ke jendela. Ada HP di jendela ye. Nggak ada HP-HP kayaknya ye. Mana boneka cantik? Nggak ada mama di situ, nggak ada mama. Mama siapa sih? Nggak ada HP-HP kok di situ. Mino. Boneka cantik. Mino, buka pintunya, ada Mino. Siapa sih? Mino. Ya nyak, sebentar nyak. Minul, rapiin dah tuh pakaian lu. Kita ke stasiun, ke rumah engkong lu tuh. Engkong lu sakit. Cepetan ya, beresin pakaian lu, kita naik kereta sekarang juga. Malam-malam gini nyak, naik kereta ke rumah engkong. Engkong sakit. Yaudah deh, ayo beres-beres dulu ya nyak. Iya, sekarang juga naik kereta, udah buruan sono ye.